Hai, Sarkiri Rongphar pen kechenglok PDP along songjapo songjapi kedo-an, pen dak LA along songjapo songjapi, lapen dak Ronghang, anparta kaprek kaprek a-constituency pen chetongdun songjapo songjapi, dak chetong nelipo nelipi aphurum, riso nimso akemang aphan, kadokave aphan neli lamjai je aphan nanglitum aphan neli jinghat longsi pen kachinghon kardom pajir-iklo, kardom. Apor ke itum ta NO mele yo, lam kethanji dolang, lasi hek pensi kapakai aphan neli ta bor-i ponpo. Neli kechengsi alam pini dak nangtum athengno lam kejai kangtung abang ke lahelo, pini jasemet pen abang ke nelitum dak Rongkhang arlo arat pen pini dak APHLC along nangchehangthang dunlo, lasi pini bang ko-an arat si dak kevang ma. Nangtum kadokave aphan nelitum asong ahin pen neli aklongsi pen nangtum aphan choro lo athema, labangso kachesong ke lake komatne aphan pekrep nang, komatne aphan ithur nang, komatne aphan nangselet nang, komatne aparty aphan itum ber nang pu aphan laso akachesong ke kangthur kali. Laso akachesong ke ilitum klemkle pulotangte akhei devirdetpo, alongri devirdetpo, jokjelo, klem bang avelo itum pu puthete pusi keklem. Lasi labangso kachesong along pini dak nangtum Rongkhang ahomosti pen sitame dak Phoiso pen sitame nangtum apor ateng pen dak jakong horang ke badun thek apot nelitum ning sampiklo lapen nangtum aphan non labangso achatai along nangchiningri abang ke lahelo, nangtum nangche-odunri. Labangso kachesong chunche tik ke nangche-odunri, nangtum aphan ning aklong nangchiningrilo athe nangtum nangche-odunlo pulotangte matha-iknon, laso longri longpat ke avelo, nangli ta avelo, neli ta avelo, ephrang ta avelo. Labangso akhei sining pirthe nuretik, labangso akhei longri dobom nanglang pulotangte arpu kedeng nang ke nangli pen nelilo. Akaprek ke avelo. Komatne aphan chonghong thai avelo. Komatne sining angsong pen dak la, longle along nangkung lang, komatne longle arlo pen ingbop phum si nangchon lang pu abang ke avelo. Non ilitum kedo phong angbong si ilitum si klem nangpo, ilitum si chepangtang nangpo, anu kaprek ke jok ta avelo. Konote. Non la hala Karbi alam aki pechanai pulotangte kosonlo pu kethan ason. Karbi alam ke komatne ke ningjelo kedi. Komatne atum ke ha Bihar pen Orissa, Jharkhand pen vangsi Karbi alam pechanai pu ke nangningjelo kedi. Nangli pen neli. Lam kepechan ke nangli pen neli kachingki ahut si Karbi alam chingki nangpo, pechok nangpo lahelo. Lason athaksi inglong aso kam kedo-an methang methang alam pen chingki chethansi elam eki ke lake rengbompo. Ilitum ke kachingki kangton lote pibirlo laso alam ke. Lake theklo ro. Lason athaksi laso alongri longpat labangso akhei ke nangli pen neli keklem kangtonlo pulotangte lake kijutlo. Lapen party dopik, BJP do-i, Congress do-i, ha Aam Aadmi Party do-i, ASDC do-i, kaprek kaprek party dopik lang, APHLC ta dolang. Labangso party do-an angbong pen koloso party aphansi chongvai nangpo, koloso party aphansi kroi nangpo pu la kacharju dolo, la kamatha dolo pulotangte ethedetlo, jongtu kamatha ningje. Ethedetlo. Koloso party si longri longpat lapen khei aphan keklem ma, hala abang chini unlo pulotangte joiphit. Lapen laso kachiniji aphan asonsi ha lo i-program si koloso apharo nang ketok ne ho pu la kiri ne ya kenang masi ave. La-an kesung ta kali. Non langdamlo pulotangte nangli party do-an pangbar thailo. Koloso a-party alongsi khei alam kaningje dak hai abang dolo. BJP along ta haihelo, lapen Congress along ta haihelo, lapen along kaprek kaprek a-party along ta lason ke khei alam ke ilitum ningje dak, ningje dak ta haihelo. Non dak APHLC asong alongsi, labangso asongsi rat aphan kethan ke lake, labangso a-Karbi Anglong ke lake ilitum khei isi, ilitum inglong aso isi aphansi lake panongchotlo pu kaningje asong ke lamdetlo. Anpar ke avelo. Neli Rong asar ajakong tangtang nangma.